Rúmfattalagarin. Rúmfattalagarin. Þið eru mér stilt á FM95BLÖ. Við erum í barnalega, kjánalega símaatinn. Þú ert komin í samband við Rúmfattalagarin Korpetorki. Rúmfattalagarin. Jæja, blessaður, jæja, hvað það segir, hvernig leggjast júlinn í ykkur annað Rúmfattalagarin? Þetta Jólasveinninn, þetta minn. Já. Jæja, hvað heit allir þessandi Rúmfattalagarin? Þetta Jólasveinninn, ég, Jóla, hvað, Jaha. Já, kallir við þetta, svona, sko, Og hvaða Jólasveinn? Ha? Og hvaða Jólasveinn ertu? Ja, það Jólasveinn, það væri ekki Rúmfattalagarin? Jú. Og ég kalli jólaskapana í rúmfattalaginu. Já. Já. Og hvað jólasepp ertu? Harry. Ha? Þetta mest aðtíð ég einn. Þetta með, ég með svo mikið aumingja hótt. Ég veit það, ég líka Hvað er það að gera? Þetta var stúi eða maður kallaði það Þetta var skelfilegt maður Þetta var á ógeðslegt tíma Hann bara í geðvitt góðum fyrir Já, og bara jólasveinninn Ég bara svo að, ég var að hugsa alltaf tíma Hvað er hann að gera? Þetta var ekki smá vondmaður Þetta var snill Jæja, vonda atið sigurverðina þessu inni Pétur Jóhann Sigfússon, þetta var hordjóðs Þú varst að reyna að geða ykkur flippari og þetta var ekkert að ganga. Jú! Jæ, nefnir þau? Jæja, hvað segir þið þá? Þetta ömulegt. Ekki gera þetta.